Tiprasa kami belakino jengjal kotor achai tongkha obahanyo hati habao thanani rungnogo thanani hai keba lama bebak no jengjal kotor achaijak obahanyo tuimuk tuyorma hai obahaike mokolimuk tuyorjak tiprasa rokni obahanyo bolong bisingo se hakol khurui tui nungui ma tongjak siwo haste hapang mungsapono naikoloi naiya mungsapono nasigui naiya tiprasa kami no obahanyo chacharara belai choitor masni jorao phano obahai tui ransajago ma tukuya tui manungya ang tongjajakbaikha tiprasa kami election ni jorao simi Lok Sabha Bidhan Sabha o simi vote hai keba khorang kotor khlaiui tiprasa rokno sanpai bayo vote dudi keplai khaidi MLA mantri khlaidi keplai khaikya ke norokni jengjal rokno yakagrwnai lama tui current pherang bebangno rubainai hini kotor samani mungsapono khel khlaiya tiprasa kami no obahino tiprasa rok mokolimuk tui yori tongjajabayo obahai tam kok saka kamini lukrok belbar adi blog bai khobjak Krishna Charan kamini kami kelai tamo jengjal tong kisa saiknali problem hingke lama problem tongo arte kaisa problem ta sing ko kosto kelai mura ko dugo ti manung tongo ake nasulai ti kholai yo aba hingke tai kuno dabi saromaya ega ba hingka kuno supply rok sokai de nongdo supply sokai mani na aboti kaya sing ko hang kajai ko tongo boma haike tuile nungjagi tongo sing ku akiton sasa kai dungora pore nyonglai tongo kosto kelai na singlai janwa se kai ku sami ma khogyang lai tongta tukumar ko baki ma tuku tukumar sing ekdom ain tola bunyi ban tui bahan yaro misik tukumar se pak lai yo yaro sing kosto ka tukulai tukulai ma tongta family rogle busur family kar bai family kata bas family na nongni katolai tu nongni sing left angkai to bukit to baksa ko kasi ma angkamaya ko kun samaya no kumaya kunai kunai no kata na nongni kami wo MLA mantri rok phada phai kami to paya paima kata angkai chairman rok no saja bang komplain angkai ja no borok sakhari ang tongta norogo ba haike chasarara tui manungya lama hamya ma tongmani bisi busu kaka kaka prai 10 bosor hai kaka 10 bosorok tabuk norok haste hapang tong ko kusana ni masung sing kesana musung kai ko lama ni kisa kai ke tei nang nai ya bo ni bagai sing sana musung monta nini bumu suresh da jengjal tong kisa sari bisi burum na bot dulai tongo lama kaham mana bagai bot dulai tongo okay tei bomaya sing goreng got tei khogui nulai tongo kokona bukuru tei bo sia ko kwa tei na singla simak kholai yesu ya ko me ma che mlong saklai tongo rupaya khane kere khel khaya khane kere sing bisi burum bot le dei matong nini bumu busulok